DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang, Miyerkules kunyan, Marso 4, 2026. Ini po ang bareta alas 7 asin sidelines ng darakulang mga bareta sa lado lokal. BFP Albay nangapunan sa publiko na maging marikmat kontra sa mga insidente ng Sulo. Legazpi Sports Coordinator as in Executive Assistant Marion Go kinumpirmar na may mga minor injuries na nairehistro sa mga atleta sa palarong Bicol 2026. Pagpabuhi nin mga Serpent Eagle sa Mount Masaraga sa Ligao City, pinanginutan kan DNR Bicol. Singil sa purified water sa munisipalidad kan Kamalig Albay nag-umento epektibo Marso 1, 2026. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos naglalaom na magkakaigo ng ceasefire sa Medio Oriente. Mga negosyante nagpahayag nin kahaditan sa dakulang epekto kan gera sa Medio Oriente entre kan Estados Unidos as in Israel kontra sa Iran. Department of Energy nanindugan na may supisyenteng supply ng petrolyo ang nasyon. Anti-political dynasty bill pasado na sa committee level. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump nagpatandin ng mas halabang gyera kontra sa Iran. Baretang Sports, Gilas, Pilipinas balik sa drawing board matapos ang magkasunod na pagkadaog sa FIBA qualifiers. Mga tugang ilang po ang headlines ng mga darakulang bareta alas 7 ngayon pong Marso 4, 2026 aldaw ng Miyerkules. Kami po ang sa mga magiging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Dainiba. Munyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nangapudan ang Bureau of Fire Protection o BFP Albay sa publiko na maging marikmat laban sa mga insidente ng Sulo. Katakod kan obserbasyon kan Fire Prevention Month ngunya na bulan. Sa entrevista kan DCGB News kay BFP Albay Provincial Fire Chief Jerickson Miraflor na maski nga ni preparado ang ahensya na magresponde in kaso may emerensya, mas maray man giraray kung daing pagrespondihan ang mga personahe o daing insidente ng Kasulo na mairehistro. Sa presente padagos man ang pagkondusir kan BFP Albay ni mga kampanya o katakod kan sa indang public awareness efforts, particular na ang padagos na pagpagirumdum sa mga residentes na ipagpautob ang fire safety taganing maibitaran ang mga danyo sa probinsya ni Albay. Mas magayon po na daing responde ang Bureau of Fire Protection. Kaya nga ni po, which is Fire Prevention Month for public awareness. Nang sa ganon, medyo man po pribintaran ang Kasulo, at least mabawasan tayo para naman po baka masibda ang satuyang mga propiedades at asin mas importante po ang buhay. Ang payag ni BFP Albay Provincial Fire Marshal o Fire Chief said Jerickson Miraflor. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mas pinakusog kan Bureau of Fire Protection ang sa indang fire safety awareness and preparedness sa mga hobenes kasunod kan obserbasyon kan Fire Prevention Month sa Bicol Region ngunya na taon. Sigon kay BFP Legazpi Station Acting Fire Marshal Fire Senior Inspector Joyres Ray Oyardo, parte kan sa indang lakdang ang partisipasyon kan mga hobenes as in pagtaon ning dagdag kaaraman sa kun paano makakalikay sa mga insidente nin Sulo. Patunay digdi ang duwang aldaw na bida sa Fire Square Road Show kan
BFP sa SM City Legazpi na pinagpartisiparan kan sobra sa 200 na mga estudyantes hali sa Legazpi City Science High School, Divine Word College of Legazpi, St. Agnes Academy, as in Southeast Asia Institute of Trade and Technology. Sinabi ni Uyardo na katuyuhan kan aktibidad na madugangan ng essential knowledge as in hands-on experience kan mga estudyante sa pagkontra sa sulo, basic life support, survival techniques as in iba pang emergency response skills. Yan ang stand pinanginutan kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol kasudma ang pagpabuhi ka mga serpent eagle sa Mount Masaraga sa Barangay Amtik sa Ligao City. Sa entrevista kan TCGB News kay Assistant Regional Director for Special Concerns Adona San Diego na parte ni ka mga aktibidad kan ahensya sa selebrasyon kan World Wildlife Day katakod man kang ginibong tree growing activity tanganing mapakusog ang kampanya sa pangataman sa kapalibutan as mga endangered na mga hayop. Presente sa aktibidad ang maniba-ibang ahensya di gobyerno as in lokal na gobyerno kan Ligao City kay banan si Ligao City Mayor Fernando Gonzales. Pero kini ginibuman ang pagtanom ni mga kahoy na maawot na mas mapaiwas ang forest cover kang kabubuldan na pinagkukonsiderar na pangenot na pinagkakuan nin tubig kan syudad as in mga hararaning lugar. Pangalagaan po natin ang lahat ng ating wildlife. Hindi lamang po mga ibon, kundi kasama na po yung mga halaman. Lalo pa ngayon po ay talagang ang ating team ay medicinal and aromatic plants. So, conserving health, traditions, and heritage. Ang payag ng Assistant Regional Director for Special Concerns Adona San Diego sa entrevista kan DCGB News. Kinumpirmar ni Legazpi Sports Coordinator Executive Assistant Marion Go na may mga nairehistrong minor injuries sa mga atletang nakikipaglaban sa nagpapadagos na palarong Bicol ngunya na taon. Sigon kay Go, kadaklan sa saindang nairehistro iyo ang joint pain as in pagkadapa mantang minor man sa naini na nangyayari sa mga athletic games as in iba pang kawat na favorable sa pagkadapa. Katakod kaini siniguro ni Go na aktiboan sa indang medical team mantang nasa 12 ambulansya ang standby para sa mga emerhensya. Igwa man ni nakatalaan kung sa hospital, pwedeng darahon para sa magkakanigong medical na atensyon, nantang nakataltag ang mga augmentation medical team asin doktor. Sangunyan padagos na pinagmomonitor ang sitwasyon kan mga atleta na sangunyan nasa marhay na kamugtakan. Katakod kan selebrasyon kan Rabies Awareness Month, nag-opresir ang Municipal Agricultural Services Office o MASO kay banan ng Albay Veterinary Office ninlibreng kapon as in anti-rabies vaccination sa Bakakay Albay. Sigong kay Bakakay Mayor Daniel Jose Bombales, gigibo ng aktibidad sa Marso 19 sa Bakakay Multi-Purpose Covered Court alas 9:30 ng pagkaaga. Katakod kini pinagirumduman ang mga pet owners na ang mga tama na ayam asin ikos na maaprobichar kan anti-rabies vaccination iyo ang dapat na tulong bulan ang edad paitaas asin dapat na mas marhay ang salud o may marhay na salud asin daing pigmamating helang. Para man sa mga serbisyong libreng kapon, dapat na marayan salud gan atama na hayop. Mag-fasting nin 8 oras bago ang schedule asin bukas ang serbisyo sa limitado sa ng mga ataman. Ang mga mawot magpartisipar sa veterinary mission na pinag-abisyuan man na magpalista sa opisina kan MASO sa kod Marso 16, 2026. Ang nasabi man ng mga serbisyo limitado sa duwang atama na hayop kada tagsadiri. Apresyadong marahay kan lokal na gobyerno kan Legazpi City asin kan DepEd, ang tabang kan Bureau of Fire Protection asin iba pang concerned agencies sa nagpapadagos na palarong Bicol. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, pinagamit ni BFP Bicol Regional Director Fire Senior Superintendent Aquiles Santiago ang mga fire truck para sa mga billeting areas, tanganing masiguro na may magkakanigong supply ng tubig. Sinabi ni Ismail na dakulang bagay ini dahil may mga eskwelahan na kulang ang supply ng tubig kun kaya dakulaan sa indang pasalamat sa espersos kan BFP. Sa dagdag niya itong baretang lokal, nagipagdialogo si Kamalig Mayor
Kaloy Baldo sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA asin Philippine National Police o PNP asin inagad na ipadagos ang pagkakaigwan ng anti-illegal drugs operation sa mga barangay. Sigon kay Baldo, sa pagi kini pwedeng mamantinir ang record na drug-free municipality. Nagpapudman ang alkalde ka napagtiripon para to karon ang nasabing bagay matapos na nangyari ang insidente kung sa sarong persona na high value target anadakop sa Banuang kang Kamalig asin bitbit ang droga na nagkakantidad din sobra 2.5 milyon pesos. Ang siring na sitwasyon ikinadit kan lokal na ehekutibo sa pigsasabing nagdadala inin takot sa komunidad. Sa ibong lalado siniguro man kang PDEA asin PNP ang sindang commitment sa padagos na pagmonitor nin paglaban sa illegal na droga kasabay kang paggagad nin suporta sa publiko. Nag-implementar nin dagdag na singil para sa purified drinking water ang gabos na water refilling stations sa munisipalidad kan Kamalig Albay. Epektibo poon pa kan Marso 1. Sigon kay Kamalig Mayor Kaloy Baldo, napag-uruyunan na itataas sa 30 pesos ang singil para sa pag-pick up mantang 35 pesos naman sa delivery nin tubig. Ang desisyon nabilog matapos ang ginibong organizational meeting kan mga tagsadiri kan water refilling station bilang kasimbagan sa padagos na paglangkaw kan operational expenses, partikular na ang kuryente, tubig, equipment maintenance, labor asin sanitation requirements. Mientras tanto, por lang binuksan kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang selebrasyon kan National Women's Month kan nakaaging aldaw duman sa Regional Office sa Fabrika Bulac, Camarines Sur. Naging makulor ang ginibong advocacy parade kung saan ipigbila ka mga personahes kan ahensya ang color violet na mga bado. Katakod kini nagtauman nin mensahe si BFAR Bicol Regional Director Ariel Pioquinto asin tinawanin doon na sa fisheries sector bako sa support system ang mga kababayan alagad sinda naman ang mga leaders, innovators, managers, researchers, entrepreneurs as in partners in development. Avera kay ni nagirasman nin kaaraman sa paagi ni Juana Talk si Nancy Borilla as in pigiras ang importansya kan workplace mental health and well-being pati na ang pag-iwas sa psychosocial risk na mamantinir kan positibong kapalibutan sa trabaho. Nag-abiso sa gabos na atleta asin mga delegado ang Philippine Red Cross Legazpi Chapter na mag-inom nin dakol na tubig asin mantineron ang pagiging hydrated sa tahaw ka na e-eksperyensyahan na matinding init kan panahon. Kasuudma na irehistro ang 39 degrees Celsius heat index sa Albay na peligroso sa salud kan tawo. Sigon kay PRC Legazpi Volunteer Team Leader Romnick Cañete, importante ang pagiging hydrated as in precautions sa tahaw kan intense heat ngunya na nagpapadagos ang regional sporting event. Siniguro man ni Cañete na nakamonitor ang sa indang mga personahes para sa pagmonitor kan salud kan mga atleta asin anuman na emerhensya. Mga tugang primerong partihang sa tuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa kamugtagang kamanahon, makalis lamang po kini. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag
Tawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. DZGB Barreta alas 7. Manyan sa Ditales Cambareta sa Lado Nasyonal. Naglalaom si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na tulos magdeklarar ng ceasefire ang mga nasyon na imbolto sa tensyon sa Middle East. Sigon sa Presidente, mawot kang Pilipinas na matapos na ang gyera sin maibalik ang katrangkiluhan sa riyon, takaning maibitaran ang mas maiwas na danyos. Pero wala ning kontrol digdi ang nasyon dahil ang mga naglalaban na lado ang desisyon para punduhan ang putukan. Kaibanan man ang Pilipinas sa pangapudan kan international community, natapuson ang kareribokan sa lalong madaling panahon. Mientras sa siniguro kang Presidente na padagos na lakdang kang gobyerno para masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipinong apektado kan tensyon, partikular sa mga lugar na may tensyon entry kan Iran asin Israel. Nagpahayag nin paghadit ang grupo kan mga negosyante sa nasyon na magkakaigwanin dakulang epekto ang gera sa Medio Oriente. Sigon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI na sarado o saro na digdi ang pagtaas kan krudo dahil sa Middle East na nagkukuha ang Pilipinas nin krudo. Dahil sa tensyon, pwedeng tumaas ang inflation na makakaapektar sa purchasing power kan ordinaryong Pilipino. Mantangan grupong Federation of Philippine Industries, iyo ang nagsisiguro sa gobyerno na magkakaigwanin magkakanigong supply kan pangenot na barakalon sa paay kan pagkakaigwanin buffer stocking as in price monitoring. Nanindugan ang Department of Energy o DOE na may supisenteng supply ng petrolyo ang nasyon sampan kan gyera sa Medio Oriente. Siniguro man ni Energy Secretary Sharon Garin na pinaghandaan na ninda ang posibleng lalo pang pagkusog kan tensyon sa Middle East. Sigong kay Garin, sinugo naman kan DOE ang mga kumpanya ng petrolyo na magsumitir ng contingency measures mantang ang Philippine National Oil Company o PNOC. Iyo ang tinawan man ng direktiba na maghanap ng mga alternatibong pagkakuan ng supply ng petrolyo in kaso kapuso ng supply and oil companies. Nakaabang man ang DOE sa magiging desisyon kang gobyerno sa propestong suspindiron nguna ang pagpataw ng excise tax sa oil price. Initanganing mabawasan ang mas pang pagitaas kang presyo ng mga produktong petrolyo. Inaprobara na sa House Committee on Suffrage and Electoral Reform an anti-political dynasty bill kung saan siring kan piglalaoman nangingibabaw o nangibabaw ang bersyon ni na House Speaker Faustino Boji D. III as in House Majority Leader Sandro Marcos sa pagtiripon kan komite na pinamamayuhan ni Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong. Inaprobaran ang substitute bill kasunod kan mosyon ni Bukidnon Representative Kit Flores. Sigon kay Adyong inadaptar ninda ang committee report as in naglalaom na sa masunod na simana isusumitir ang sa indang committee report sa plenary debate as in
pag-aprobar kaini. Sigon kay Adyong, ginamit ang working bill an House Bill 6771 ni Nadi asin Marcos dahil ini an may pinakadakol na co-authors na uminabot sa sobra sang gatos. Ini man ang ginamit na substitute bill na pagbabasehan kan sa indang magiging committee report. Siring man sinabi ni Adyong na lilimitaran sa second degree of consanguinity imbis na fourth degree of consanguinity ang madalagan sa sarong pamilya na iyo ang nakapalaman sa bersyon ni Nadi asin Marcos ang tutugutan na magkandidato sa sarong bilang na nasyon, probinsya, banwaan, syudad asin barangay. Sa irarom ka nasabing propwesto, saro man sa o saro sana sa sarong pamilya ang mga kandidato sa national position, kongreso, governor, mayor, sagod sa barangay level, alaga dai ipinagbabawal kung sa magkakaibang distrito, probinsya, banwaan, asin siya magkandidato ang mga ini. Yaras tanto pinag-orden ni Energy Secretary Sharon Garin sa gabos na ahensya ng gobyerno pati na ang Government-Owned and Controlled Corporations o GOCCs, State Universities and Colleges o SUCs, as in local government units o LGUs na bawasan ang sendang konsumo ng gasolina as in iba pang produktong petrolyo na dahil mababa sa 10%. Sigong kay Guarin, kamautan kan lakdang na ini na masiguro ang sufisyente as in establing supply ng petrolyo sa nasyon, lalo na sa tahaw ka nagkukusog na tensyon sa Medio Oriente na nagdadaraning kawaraning kasiguruhan sa pangkinaban ng supply ng petrolyo. Sa sarong abiso kan Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee o IAEECC, sinugo ang mga ahensya na ipotob ang fuel efficiency as in conservation practices sa indang opisina as in operasyon. Kaya ba na ang regular na preventive maintenance ng mga bihikulo, pagpatob ni standardized vehicle monitoring system, full tank method, optimized trip management, phase transition pasiring sa electric o hybrid vehicles, fuel efficient delivery behavior asin pagsimitir ning bulanan na report kang konsumo. Makusog na babantayan kan DOE ang implementasyon kan advisory tanganing maibakwar o kaya maibalwar ang compliance, makondukta ang DOE Energy Audit Team ng energy audits asin random spot checks sa gabos na energy audits asin random spot checks sa gabos man na government agencies. Hinagad kan Department of Health o DOH ang mas dakol na local government unit o LGU na magpautog nin careless weekends. Sigon sa DOH, kamautan ka na hensya na magkaigwaan publiko na mas preskong paros asin mainganyar sindang mag-ehersisyo. Apera digdi, hinagad man ni DOH Secretary Ted Herbosa sa mga lokal na gobyerno na magtindog nin mga healthy marker para sa mas baskog na lifestyle kan mga Pilipino. Sigon kay Herbosa, ang gusto ninda, at least kada Domingo, may sarong kalye sa sarong local government unit, nagigibuho na car-free para presko an paros na hahanguson, makapag-ehersisyo an mga kababayan asin ikatulo, pwedeng mag-network asin magkaaramigo, asin kumaonin healthy na pagkakan. Pagkatugin yung pasto yung bareta sa Radyo Nacional. Ngunyan sa bareta sa ibang nasyon na sinisarado ni Karawati Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagpatanid si US President Donald Trump na posibleng maglawig pa nin sobra sarong bulan ang mga pag-atake sa Iran. Ini sa tahaw kan paghiwas pa kan gera. Kasabay kan pambobomba kan Israel sa Lebanon. Kung hain nag-usay nagtatago ang Hezbollah na kalyado kan Iran asin sa oil facilities kan Iran sa Gulf countries. Bilang pagbalos, naglansar manin mga serya ng drone asin missile strikes sa Iran sa US military bases sa mga nasyon sa Middle East. Sigun kay Trump sa pagpunpasa na, pigtansya na nindang madoranin apat sa 5 simana ang piglansar na Operation Epic Fury sa Iran. Alagad ipinahayag ni Trump na posibleng maghaloy pa ini. Sa primerong pagkakataon, inilatag man ni Trump ang sa inang kamawatan sa pag-atake sa Iran. Katakod kay inihinagad kan US State Department sa indang namamanwaan na nasa Medio Oriente na tulos na mag-evakwar kaibahan na ang mga nasa Egypt as in Gulf states sa paagi ng o commercial transportation. Ang mga nasyon na kaibahan sa pinaluwas na warning kan Amerika iyon sa Bahrain, Egypt, Iran, Iraq, Israel as in Palestinian territories, Jordan, Kuwait, Lebanon, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Syria, United Arab Emirates as in Yemen.
Sa lado kan Karawato Sports, Vuelta sa drawing board ang Gilas Pilipinas matapos ang magkakasunod na pagkadaog kaini sa New Zealand Tall Blacks as in Australia Boomers sa indang home games sa presenting window kan FIBA Basketball World Cup qualifiers na nagiraray makawat ang national team sa Hulyo kung sa insindaman mabisita sa Australia as in New Zealand para tapuson ang primerong round kan qualifiers para sa FIBA World Cup na gigibuhon sa Doha. Maski sigurado na ang masunod na game kan kwalifikasyon, importante man giraray na makapagrehistro. Sigun kay head coach Tim Cone, nakaipuhan na mapaghandaan kan team ang laban kay ni sa second round, lalo na tamahampang ang team sa Middle East, araw ka nasyon kan Jordan, Syria asin Iraq. Sa ngunyan patas ang Gilas asin New Zealand sa 2-2 na kartada, mantang nangingenot man ang Australia sa Group A na may malinig na 4-0 record. Mantini duman na issue ang magiging komposisyon kan team sa Hulyo, kay banan availability ni Kai Soto asin ang posibleng paglaog ni Justin Baltasar sa final line-up. Iyan ang detalyas kan barata sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugtagan ka sa tuyang panahon, nasa linya man si Ma'am Alexis Ruivivar, kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Opo, para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 4 ng Marso, aldaw kang Miyerkules, ang easterly so ang maalinsangang paros na hali sa sirangang dagat Pasipiko, ang padagos na nakakaapekto sa Bicol Region. Asahan niya to na itong easterlies ay magadara ng mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol sa buong Bicol Region ganyan na aldaw. Moderato sagod sa maluya sagod sa moderatong paros na hali sa norte sirangan ang iiral sa buong Kabikulan na may banayad sagod sa katamtaman na pag-alon ng kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw, asahan niya to na posibleng mag-abot ng 24 to 31 degrees Celsius. Sa ngunyan sa tuyang monitoring naman, wala kitang nahihiling na low pressure area or bagyo sa laog sinsaluwas kang Philippine Area of Responsibility. So ang dominant weather system lang niya tungon yan is itong easterlies. And sa tuyang since nag-i-issue na po kita ng heat index, no, ang forecast tangon niya na aldaw, particular na digdi sa Albay ay ang heat index is posibleng umabot ng 38 degrees Celsius. Bale, yun po sa tuyang weather forecast. Ini po si Alexis Ruivivar kang Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Thank you so much, Ma'am Alexis. Kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Mga tugay na pang kabiluran sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan ng singkinalap sa DCGB News base sa nakalis na 12 oras. At pangarang po ka nakatawa niya to sa pagsurat ka mga bareta, Jenny Balyaran, sharing man si Nicole Ann Gloriani, Lado Technical, Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, yan po dyan ng sa tuyang IT, Jerome Nico Martinez. Sharing man ang Mega Force Patrol, at sa tuyang mga OGT from Cat College. Good morning kay Kuya Bob Cantano. Shout out kay Madam Amada Isplana and Manay Agnes Mape. Sabi ni Benji Dapogi, Benji Menhile. Sharing man, good morning kay Kuya Ramir Calleja, nakantabay. Homer Relis Talola, nakantabay. Bing Ben Bores, nakantabay. Partner King Rinaldo, dyan po sa Bangkiro, nakantabay. Asin si Bing Ben Bores, asin si Kuya Bob Cantano. Sharing man si Sergio Santos dyan po sa Queensland, Australia. Sa kawas pa nakatune in sa 729 kHz. Kapitan ka mga radyo. Asin sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sinong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardy Lada yung iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Apot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko,